tading palang mando makaraton. Sayang naman yung lokasi ini asli dope haranganon das kusi bersolpak kuturuhal dinges cuman lang na binoto sunahon masalah ni asi lang jadi objek wisatawan ulang sesungguhnya sangat dinges lokasi yun ni asli on anami sonari ipanguapan ay mga panguapan di atas ni Bapak Susang Rokat Sondi Rokan Juma jadi marsaran lebih jentukin halani lo sama mardalani jadi kan sulap mangidah dulu ko ni zon adong kuma sabah sebelah siamu non kanan dindingnya bertingkat-tingkat jadi suasana ini sedap jadi dauh kumbani parhuruan kalau memang ada alam asri dinges jadi sejuk sambil istirahat don untuk kinari isu hayanami singgah mau sih basi dua ruang minum kopi. Sedap ni suara ni manukai pi sedap tangaron gi. Mun suara ni bahai perdosar ni bah ni panguapan non gi. Isul maridi diri. Emo suara ni manuk-manuk pakon perdabuh ni bahai ni bisa bahasa bahai sedap tangaron. Jadi boy jadi malas ukur diri ke malas ukur diri mengida alam nazinges jadi merhitihani alam nazingeson songon na dongkin aburik diri jadi malum halani faktor mengidah ciptaan ni Tuhan jadi kan sejuk perasaan damai dauh ya humbani kebisingan bebas humbani polusi udara jadi mantap mak jadi tuh bani dari sedap bijai dong sorani imbo tapi lang tertangar sorani on makuran ni panguapan jadi anggo isi perhutawan na dong na hutan na daw on mahutan na siyam singdang sing pala be payah be dalan lahu huta putak kusondi dumasingis jadi anggo marmobil pe siyam ge aman ma das kuta ay magila sing songon safari be maronggal-onggal jadi tak naisip holi mangidah perdalanan namin on ma uta Bapak Susang di atas ni Bapak Susang panguapan ya panguapan sedap jadi engko tak na dong penasan dauh tak na Pulau Jawa tak na Irian Jaya par Bapak Susang ya on maya pasumbu sihol ni parantuan sumbu masihol ni nasam ni parantuan mangidah Honda turigi pasar ni on kanjingis mantap jadi angko siholan huli na siyam dah siyam malah pasaron mulak main so nga mulak tuhu tagi so nang pangahapkan jadi ay do sehu sepat ko non hita kan na sakit tamatan aw perdamoyan lang tini on raya pion lo isa di perbatasan kecamatan Raya kayan pukon raya on raya pion tapi dos man doy pangahap persinda raya susondi dos selesai yung beda niya sarupa may pangan ni pisarupa do undahan do ganukan kan nang nay do
Jadi sanggar dinget kam tuh siapa tuh sanggar. Tungan sanggar itu pidalan ini. O sing dong be sanggar itu pidalan masih dugdungan hali bulak pasar. Sabarikan menurut ke diri. O lang be kali itu bulak bersih. Masanggar do sapari laman nakapleto. On ma irusuki beti purih. Ibay malabani on ma sorhop membuat leto. Ang duhur pe boy. May sanggar. Hubata asuman na isapi maringanan on berita nami iperdalanan na han sondi mulak hu Sindaraya alay hutay teding doge tapi melewati Bapak Susang jadi oras sudah nasyam ama padaskon buat nasyam parhutaon na isapi na daw on maya huta Bapak Susang panguapan oras. Jadi Hanzon ay duluk si Marsol pa. Duluk si Marsol pa. Mungkin anggo sonari keadaan ni masabun. Masabun warna ni halani mulai marok kabut tuk kinari kabut mon. Naidahkan ba ni dulukan berkabut na ya. Jadi buat nyari holi jam 5 kabut pun kita. Jadi gue dah kita dulu konan din kan alam asli dope lang isentuh das kubu atau soy. Jadi ang go naidahon isin hasil hobi-hobi mendaki gunung pe belajar boy di zon mau idahin model ni. Hobi berlang-lang buana menjelajahi hutan sedap tempatnya halani sing kepala dah ke pasar. Cuman sayang lang nabutuh senah masalah ini sehingga lang jadi sebentar din persawahan bertingkat-tingkat dan hanggoi bentuk ke sopo-sopo bale-bale sedap tumang itu naidahon posisi ini. Suara ni bah merdosar ni bahin pokok suara ni manuk jadi anggo sore buat nyari pe tertangar do suara ni imbu angin pe lu alugu niage anggo songona angin semilir ini sepoi-sepoi basah berhembus menerpa tubuhku betapa nikmat suasana di sini sejuk. Bani pareol-leol ni bulung ni highway kan na ida sejuk ya lappe pasok bahasa Simalungunay manortoria bani perombus di logo jadi sada inspirasi hubat tage munay dahon tertimbul rasa senang lang tarturi-turian sunaha indah ni suasana na izonay sejuk bebas artinya anggodong na stres kan mengidah kuzai malum kan jadi ang gusto nga na martonggon di pediri izon ke serius lang kadong gangguan jadi boy terinspirasi diri mangindo uban ni Tuhan merhitin ni alam sekitar na izonon jadi sangat indah. Lang tergoran itu artinya lang terturi-turian hon sonaha bentuknya hon halani alam memang suasana alam asli naik dabe mambobahi tahubani uhur na damai tumang bani suasana hon jadi timbul huzai sada pikiran turuni uhur marhiteni ciptaan Tuhan hon sa titik pelang diri HP dibandingkan bani ciptaan tangan Tuhan on. Jadi hanjay ma diri hitay diri masih turun ni hur lang dong tin happy gizang hur.
Tanglong. Jadi jahani na itopa ni Tuhan pelapion kitaon. Manusia sedebu sada titik pasir. Jadi mangidahadi jadi rohma hadameon, rohma turun yuhur. Jadi mo mamar turun yuhur damay baga suhur kana hap yang nasuang be. Sonang mapangahap. Ay do kay na pordubat tay tanahon. Binahin ganup anggo pikiran peburbar. Jadi ay panir namin tukinari sambil merdala ni pihanan hutoro izay holi toro ni si Marsolpa. Masalan PUC hanan tukinari. Dana ipatarida kong harami mau sambolah narion ibalik di dulok na salon tukinari dulok si Marsupit guran ni. Anggo na nataridah naon sunay dulok si Marsolpa may. Ya. Jadi anggo sa parigan dulok si Marsupit ay anggo sejarah makatahon gan dagi bahul-bahul ni raza do kan sa pari tunggaling jay amese anggo laho diri huturuh ni bahat do jay jupah ay ma ahado guran ni kasowor kencur takahay jay bahat kalani bajut madukap gani jay jadi model na so para bajutan do model ni si Marsupit ay naidah pasong bahul-bahul seperti surya utik di atas esong na tukap jadi angko sa pintas sada use pasangan model gotong songon model ni gotong use naidah ay ma ujung ni dolok si Marsupit ay jadi angko si Marsolpa anggo asli ni naidah pasangan bahul-bahul na takop naidapi ay kan legenda hadasay cuman naimagan berita ni anday ba ujung ni si Marsupit itik kita ridah kan doon lupa di bagu toy kada dong tisur ay ma lulok si Marsupit baru ay si Marsolpa gulang-kulang niya ay madalan tahuli arak kujay das di Sindaraya sodap memang lah produsir ni baha inday pasurnya asli tungon akuin bersih jadi mangidahon pendiran din apa yang nasuang ang bonindahan ko na mga nilo sodap rado boys 2 piring kita bulugan tumang napangan din laos na ay ma pengaruh ni anggo sonang pikiran kan mangan pilagado ida suasana dahil sudah menunidah per lusar ni pasuray kan lang sabar rin mang ida baru bangun pe parit-parit pun baru bangun pemerintah sudah punya kita bahu perbagal ni bahon ge mamayara ekonomi sedingis putih bah ni tading pabagas pun man doon mamayara ekonomi cantik halo banget tadi ekonomi tadi zurung ke ada jendo yun di nila sari gising saya pala hulok pa nga sa tabi na di perjumaon ka na masaran na dito kinda uy sulok na wah magida pasul-pasulan din asli bahan nainom langsung pala mga busigo
Umeni pisenges. Kubur alam. Ya. Kita tahu itu anu saya masuk pitai hansun. Tari dah sebagai. Jadwai. Oh, handai. Lima. Dai. Aima dolok si masuk di Surya ya atas nin. Kan sulap di dahon. Ama sorane onggang. Onggang mai itu kali. Kuak. Satu. Onggang atau enggang. Jadi anggo bani si malungun ge, anggo paruhnya ipakai itu ay banyak cara manortor, markuda aha bertoping-toping. Yo biasa itu kalau onggong ay kan gonjang tu patuk ni, gonjang dulu nasonai. Ay mana marhada na tu sana kuak ni. Ay maonggang. Jadi sedap tangaron ni manukai suaranya. Jadi lang terlukis kan ge. Anggo amo suaranya enggak. Ay masaran yung dong. Kwak. Isi mo boy manlukisonan din. Siglong na bisa manlukis ay. Pasti nomor kuasa itong sisitongan. Karena ay bende ba. Pasti dong nahurang nang tulis tangan ni Zulma. Gulang. Das tu bani nagulap na turun ni hayu ay boy taridah kan zon. Ama alam.